بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. الأربعون الجهادية аьлла, шайх Сулайман бин Насир Ӏалвани шайна дара вай доьшуш дерг. ИссолгӀа хьадис ду, عن أبي هريرة رضي الله عنه. Абу ХӀурайрата дийцина. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано элира аьлла: لا يجتمع كافر، لا يجتمع كافر, цхьаьнакхетар вац хьуна кафиррай, وقاتله, и кафир вийна волуш волу стаггай, في النار, жоьжахатехь, أبدا, цкъа а. Кафиррай, и кафир вийна волуш волу бусулба стаггай жоьжахати чохь цхьаьнакхетар вац хьуна. ХӀокху хьадисана Ӏеламчу наха, Нававис, Къади Ӏиядигара далийна, иза цхьайолуш йолу меттиг къаьстина хила тарлуш ду иза аьлла. Яъни джихӀадца къаьстина ду иза аьлла. ДжихӀадца къаьстина иза хилар хӀокху тӀаьхьара даларо гойтура хӀара хьадис Ӏалванис. ТӀаккха джихӀадехь керста стаг вийна волуш волу стаг, иза жоьжахатехь хир вац хьуна, иза цуьнан къиношна гечдеш долу бахьана ду хьуна иза аьлла. Иштта кхин а цхьа кхетам белла хӀокху хьадисах, кхидолуш долу хьадисашца, кхин йолуш йолу риваяташ вовшах а тоьхна цхьаболу Ӏеламчу наха. И хӀун ду аьлча, бусулба стаггай кафиро вийна волуш волу. Кафиро вийна волуш волу бусулба стаггай и кафиррай жоьжахатехь цхьаьнакхетар вац хьуна аьлла. Яъни, вукху хьадисехь муха ду, АллахӀ велалуш ву шина стагана аьлла. Цхьамма цхьаъ вевой, цул тӀаьхьа ялсамане воьдуш, юха а важа бусулба дин тӀе а оьций, ла а лей, иза а ялсамане воьдуш аьлла. То есть, цхьа риваят еана хӀокху хьадиса, цхьаьнакхетар вац кафиррай, яъни, кафиро вийна волуш волу муъмин стаггай и кафиррай, цул тӀаьхьа и кафир нислуш. То есть, бусулба дин тӀе а эцна нисвелла, ша кафир волчун бусулба стаг вийна, цо и бусулба стаг ялсамане ван, цул тӀаьхьа и керста стаг бусулба дин тӀе а эцна динехь нисвелла, цул тӀаьхьа иза дӀакхелхина, иза ялсамане ван аьлла. То есть, шиъ а жоьжахати чохь цхьаьнакхетар вац и шиъ аьлла, иштта даладо иза. Доцца аьлча, хӀокху хьадисехь гойтуш дерг, кафира вийна волуш волу стаг, иза джихӀадехь, иза оцу кафирца жоьжахатехь хир вац иза аьлла. Ду иза оцу къиношна гечдеш хӀума хилар гойту иза, жоьжахате ца вахар бахьана, нийят цӀена а долуш, Делан новкъахь дӀакхелхина волуш волу стаг. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.